April ni somni paruk sang ni somni panga inrin ni ania bazar thlir tu te chibai ule India le Pakistan inkar boruak alum zual zela India chon Pakistan khwale tuiti tana India ramalu le omphalna visa chi sang som pasare pek thin chu Nimin Khan ti top ta veka Home Ministry chon Pakistan mi Hindu ni lo te chu India ram chu san vek turin an hriat tira Nimin Khan Home Minister Amit Shah chon India ram State Zongjong Chief Minister te chu biain an state chunga Pakistan mi omte zong choka an ramathon kir ngal turin na hriat tirani kan hriat tongin Pahalgam firfiak te chetna wangin India chon Pakistan laka kongsang sangin malang hala Pakistan nen hian an in chang ton meka heti lai hian Nimin Khan Home Minister Amit Shah chon India ram State tin Chief Secretary ten en high level meeting nein state sang te chu an state a Pakistan mi te zong chuaka thon ho ngal turin hriat tirna ti chuak ta ni Nimina India in Pakistan mi te nena visa chi sang som pasari alo pek thina ti top tak te jinga hian India ram hun reizok tura phalna pek to Hindu sa kho betu te chu an visa ti to pani lo di in External Affairs Ministry chuan an soya medical visa te po tun thlani somni pakwa thleng ba kadam don lo ti an puang ngal thungani heti la hian Nimin Khan Jammu and Kashmir Bandipora India sipai te chuan firfiak pakhat an kap hluma he in kana hian sipai pani in hliam an tur boka India Today nan talan danin Nimina firfiak tha tak hi Laskar-e Taiba LET Commander Altaf Lalli ani Pahalgam phul mun nom taka khwaljin poi seilo te pongka chiam tu firfiak te zon na hi India sipai te chon ngor takin an chun zoma heti la hian Nimin Khan Bandipora hian firfiak pakhata omthuan don chu bo zuin Indian Army le JNK police te chuan zongin an in kapa LET Commander Altaf Lalli hi kap hlumin anin kana hian police pahnin hliam an tuara Nimin Khan India Army Chief General Upendra Dwivedi chuan Srinagar khopui a thlengani Nimin ve khan sipai tele police te hian Pahalgam poi khoina tel venga ya hriat LET member Adil Thokar le firfiak dang pakhat te chenna in chu pahnin an ti chiati puanani a Adil Thokar hi Adil Guri ti a hriat ani boka kumsang ni sompariat khan Pakistan rama kalin LET te hnuaya training anei zo hnuin ni kum khan Jammu and Kashmir aron kirle ani in India ram intelligence agency te chuan an soyani Pakistan in India chu Indus Waters Treaty ati top chuan Pakistan laka indawa puang angan ngai tur thu an sai hnuwa Nimin Khan India chuan Pakistan hnen official in lekha an thona Indus Waters Treaty chu India chuan ati top ti an hril Pakistan in India vauna hi India chuan a hlau lo sak hle ti alan tir chiang hle a Pakistan chu Jammu and Kashmir bituma anram ripela firfiak te chetna vul lian thina poin hei India in Indus Waters Treaty ati top chanani thu po chiang takin an tar langa Jal Shakti Ministry Secretary Dibasri Mukherjee chuan Pakistan Ram Water Resource Secretary Said Ali Murtaza nena lekha thonin sangha zakwa somruk kumaje Indus Waters Treaty chu India in ati top ri ti asilani lekha hian Mukherjee chuan he in remna lungphum chu za taka in remna vonnuna nia chuti lai chon Indian Union Territory Jammu and Kashmir bituma Pakistanin anram ri kana firfiak te vulian charchar hi kan thil muni tlat siani ti in naziaka hetianga India ram himna ti der thona ni wang hian India tan he treaty man tangka hi harsata a chumai pialama he treaty chungchanga in biakna nei tuma India malak na po Pakistan in a chandu lo wangin in remna thutiam te bo chiani atibok thilkal zeldan in India le Pakistan hi an in do mai ngem ti chu mitam tak zo na ni meka indota seng tin nge niang ral thom lama India hian Pakistan an chal del nge kan in tum tok velang ti te po ril ruwa a om theya ral thom lama ram pahni te din mun tlang pui in thlir thok te ang khowela ram sang te ral thom nei dan he dik che tu manan hre thei lova chuti rual chang global fire power in kumtina ti chua thin ram sang in ral thom an nei dana chuan India chu ral thom nei thale sipai chaklama palina ni in an da India hi power index 0.1184 an pe a Pakistan hi power index 0.2513 pe in som pani na anda thungani sipai nei tamlama chon Pakistan hian India hi thlau veng hle a India hian sipai pa ngai makta duai khat nuai li le singa chuanga nei lain
Pakistan hian sipai pa ngai nuai ruk singa le sangli aneya India chon reserve sipai makta duai khat le singa aneya paramilitary makta duai ni nuai nga le sing ni anei boka Pakistan hian reserve nuai nga le singa le paramilitary force nuai nga nei boka sipai nei tamlama chuan anin thlau hle ani heti la hian tunlai in do na hi chu sipai le sipai in ve in ka ani to manglova thlona manga bom thlak ai po in missile le drone manga in bei hun anima to zoka chu wangin sipai nga a in ral thom nei nga le nei tamapoi mo zok mai thei India sipai te hian thlona aircraft sang ni zani som ni pakuan nei meka hengzinga hian ral bei na chi thlona za som thum le jet fighter zanga som pathum matela Pakistan hian thlona sang khat zathum som kwa pakuan neya hengzinga hian ral bei na chi thlona som kwa le jet fighter zathum som ni pariat atela helicopter po India in zaria som kwa pakuan nei lain Pakistan hian zathum som sari pathum chi aneya ral be na chi helicopter hi India in somriat anei lain Pakistan in somnga pasari anei thungani leilama in be na chi a India hian tank sangli zani le pakhat aneya Pakistan in sang ni zaruk som ni pasari anei thunga ral be na chi lir thei armored vehicle shimshim po India hian nuai khat singli sangriat zanga som kwa pali anei lain Pakistan hian sing khat sang sari zanga som paruk chawaneya heti la hian laipui ro Pakistan hian zaruk somruk pahnia nei lain India hian za che aneya mobile rocket system po Pakistan hian zaruk lai aneya India hian zani somruk pali chau anei thunga chuti lai chon laipui hlo omzok aka chuana po lir theya phurson ngai chi tot artillery unit ero India hian sangthum zakwa somsari panga nei lain Pakistan hian sang ni zaruk som ni pakwa che aneyani tuipui lama indo tur po in India hian ral thoma nei thazok hle a long chi sang sang zani somkwa pathum maneya hengzinga hian thlona phurchi aircraft carrier pahni le destroyer som pathum matela Pakistan hian longza som ni pakhat aneya aircraft carrier le destroyer nei lova heng aircraft carrier le destroyer te hi tunla in dona chon ral thom poimo le hlawom berber ani wangin ramro pui intichin chuan an nei vekani tuin hnuailong submarine po India hian som pariat anei lain Pakistan hian pariat anei ve chawa indolong tezok le cherang chi frigates po India hian som pali aneya Pakistan hian pakwa chau anei thunga indona taktak thlengse man tangkai thei tur tuipui kam ven na ta na man chi long po India hian tam takane ani ramven himna ta na sum nei tamlama po India hi Pakistan hian atluk lo na sa hle a India defense budget hi dollar tluk le ding on somsari panga ni lain Pakistan defense budget hi dollar tluk le ding on sari point paruk pali ani ve lai lai ani indona chuak tak ta se poimo tur airport po India in zathum som pakhata nei lain Pakistan hian za som paruk chawaneya longchol mun po India in somnga paruk anei lain Pakistan hian pathum chau aneya India chon kongpui kilometer makta duai ruk point pathum pasaria thuya nei lain Pakistan hian kongpui hi kilometer nuai ni singruk sangli sei chau anei bokani sipai le ral thom lama khai khin rala chon Pakistan hian India hi chawngam chi ani lawa chuti lai chon nuclear bomb nei veven ni wangin Pakistan hian hlo na ru ka nei ve tlatani Ukraine le Gaza lama indona lakal renga nimin khan Russia ram kho pui Moscow a chon kar bomb ti puani a Russia sipai general pakhata thi Russia Criminal Investigation Agency chuan kar bomb po ka thi hi Lieutenant General Yaroslav Moskalik ani thule Moscow kho pui dai fem balasika kar bomb ti pu thi ni in an soyani heti la hian Israel sipai ten Gaza bo man thlaka chung ko pakhata member panga an thi veka nopang pathum an telanti a mi engemaw zatin hliam an tuar ni in soyani bok heti la hian US President Donald Trump chu President Office ni zalu atlin le na pualin Time magazine chuan an koma Trump chuan kumsang ni som palia Russia in Crimea arun chungchang soin ka President lai chu ni se Putin a hian Crimea hi arun mi lawang atia Crimea chu Russia opna hnuaya omzelangai to thu soin Ukraine President Volodymyr Zelensky point hei hi chu hrechiang atia Ukraine in Crimea chu Russia thu hnuaya omani ti a hriat pui du lo wangin Ukraine remna om theina na malak na po harsat na omni in a soiboka
Zelensky hian thu soi lo tura soi thina hetiang ani chon in rem na nei harsa ang soi chiam tura nei lem lo Ukraine din mun hi cheto tak zeta adu chon rem na nei theya chuti ni lo chon kum thum dang in do le in an ram jong jong a chan mayang ati ani Pope Francis chu voin hian vui ani don ta a khovel puma mi hring makta doi tam takin an sun meka voina in khoma hian mi poimo tam tak an tel tur thu te po kan soi to kha Pope Francis hian a thi ma khan Pope voina hau tak lutuk chu tha ti lovin Pope ruang song bol dana kalphung thar engemaw zata duanga kuang thwa thuma Pope ruang da thin ti topin kuang pakhata da ni tak thu te Vatican pon lama phum thei ani thu te po kan soi to ani Pope Francis a ruang hi Vatican pona Basilica of St Mary Majora phumani dona kumsang khazaruk chawa tangdai to khan Pope te hi Vatican hung chunga vek phuman ni a Pope Francis hi Vatican hung pona phumani don ta a Pope Francis wina sen so chungchanga hian Vatican ho tu te chu engma zo chhuat thei an ni lova Pope wina le ama thak tu tur thana turati tur sang an ti na sen so hi soizom lo thei lo ani a kumsang ni le panga Pope John Paul pani na wina le ama thak tu tura Pope Benedict som paruk na thanna sen so kha dollar makta duai kwa ania tunlai huna poisa hlutna ang chon makta duai som palit chuang ani anti chuti lai chon Pope thi le Pope tharlak lu lai vel hian Vatican tlo tu hi na satakin nan punga kumsang ni le panga khan Vatican le che vel tlo tu te tangin dollar makta duai som pani point pali line mu chuang ni in soyani a chuti lai chon tun haya Vatican hi sum le payan har sa sot le a Pope Francis po khan official poimo te hlo po ti niam nuala chuti lai vek chon kumsang ni som ni pani tang khan Vatican hian budget pum pui an po ngai to lo thunga Reuters darlan danin ni kumchung ringot khanan budget hi dollar makta doi somriat panga in an phalawani Pope wina in khoma mi an tel tamdan hi ai nang lo zunga sangkha zakwa somsari pariata Paul paruk na vuilai khan mi nuai khatve lai rom khopuyan pungkhom ni in soyani a sangni le panga Pope John Paul pani na vuina khan mi makta doi level in Roman tlo ni in soyani a chuti lai chon Pope Benedict vuina khachon mi singa vel chau an tel thunga khati lai khan internet ta thato a YouTube patang live and to mi noi khalle singthum chuang anam thunga ni kumina hian rom khopuya hian mi engzat chenge pungkho mangti hriat alani lawa Vatican City bulhnaya hotel te chu kar le thlengin book 5 vekani to antia antlem lem lawang ti arin thei ome Ukraine in dona te Gaza war chungchang te Myanmar boina te North le South Korea in kar te kan soi thina heng in dona le boina sangsanga mi puipoi sei lo ten an tor na lam hoi kan soi thina ngaya kan nei lek to hial mai thei chuti lai chon in dona wanga thina te har sat na le boina rap thak tak te hi kan chunga po thleng ve the ni ti kan ngai to thleng ngayem chuti huna chon tu thiam lo nge ti lam soi the ni to lawanga kan dam kho chuana ngai to ringot po thil har sa ni to china chuan eng thunge kan soyang le in lo ngai to ve ngayem India le Pakistan in kar alum zual zela Indona chuak ta se kan himangem kan ramjim te a hian bom tlem te ron tlave ta se engtin nge niang kan ramanun na chan zat te hliam tur zat te hi khovel chanchin thara ziak ve ta se engtin nge niang lo ngai to ve mai chin te khai bazari lo thira wangin kan lo me